Turabaramukije kandi turabahaye ikaze banywanyi bacu mukurikira iyi mboneshakure Hejuru TV. Uyu ni umwanya w'amakuru agezweho muri iki gitondo. Turi kw'igenekerezo rya 12 kwezi kwa kane 2026. Nk'uko mubimenyereye iyi mboneshakure irabashikiriza ibiganiro hamwe n'amakuru abagezweho mu bisata bigiye bitandukanye. Mu gisata ca politike, agateka kazina muntu, ubutungane, mu kibano, mu mutekano, bivugwa irya nino ku mbuga ngurukana bumenyi, bimenyesha makuru hamwe n'ayandi makuru menshi tugenda tubatohoreza irya nino abayavuye mu masoko yacu dufise mu nzego no mu bice bitandukanye bigize igice c'u Burundi. Turabahaye ikaze ntimucikwe, reka turamutse mwe mwese mudukurikira muri ku mugabane wa Afrika hamwe no ku yindi migabane ya kure, kandi mwese turabakengurukiye cane ko abakoze sabone mukurikira kandi mukaronka amakuru n'ibiganiro vyacu muri mu ba mbere. Utari yaronka uko akora sabone abikore nonaha kuri iyi video kugira ngo aje akurikira amakuru kandi ashikirwe nayo ari mu ba mbere. Ni inkuru rero iciye ku masonga tugiye kubasigurira byinshi bigiye bitandukanye, tubahereza umuco ku bapolisi boba barafashwe ndetse bigatangazwa na Pierre Nkurikiye ko bahora bakora ibikorwa bibi cane harimwo kwiba, kunyuruza ndetse no kwica. Ariko rero inyuma yuko Pierre Nkurikiye umuvugizi w'igipolisi c'u Burundi abishikirije, abantu batandukanye ntibabivuze ko kumwe. Muri aya makuru tugiye kurabira hamwe ingene Bob Rugurika ndetse na Pacifique Nininahazwe boba baranyomuje Pierre Nkurikiye ku makuru yoba yaratangaje kuri abo bapolisi batandatu bafashwe ndetse bakerekanwa n'igipolisi c'u Burundi. Ntucikwe, harimo amabanga akomeye cane. Biravugwa ko abo bapolisi bari bagiye gukorera ibara umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye. Muraza kumviriza rero uko vyoba avyifashe. Ku rundi ruhande rero ku yindi ngingo turaza kurabira hamwe Reveriyano Ndikuriyo ivyo ariko arakora. CNDD-FDD ngirashobora gutemba umwanya n'umwanya bivanye nuko ngo Reveriyano Ndikuriyo ngariko ahimbaza gusubira gutworwa kwiwe, ariko rero hagakorwa ibintu bitangaje cane muza gukurikira muri aya amakuru hamwe n'ibindi bitandukanye twabateguriye mu kanya gatoyi ni ku buryo bw'idonido. Twabibabwiye fyonda subscribe canke sabone niba utari wafyondako. Pierre Nkurikiye umuvugizi w'igipolisi c'u Burundi yarerekanye abapolisi batandatu yahisha iyo bakura imodoka z'igipolisi bagakoresha mu kunyuruza abantu no mu kwiba, si abaribo bose turaza kubigarukako. Pacifique Ninahazwe rero na Bob Rugurika bagize ico bashikirije. Bob Rugurika ku rubuga rwe rwa X akimara kubona iyi nkuru yanditse agira ati igitugu no kwagiriza ivyaha mu nzego zo hejuru z'igihugu ngo birakomeye cane. Ngo ni gute umurwi w'abapolisi bari mu barinda president mu mezi menshi canke imyaka bashoboye gutunganya ubusuma bwo kwinjira mu mazu y'abandi, ukunyuruza abantu, kubasaba amahera ku nguvu no kwiba, kandi bavuga ko bajejwe urwego rw'igihugu rw'ubutasi SNL canke iperereza. Ngo mbega ifatwa ryabo uno musi ryoba ari isanganya canke n'ubwoba bw'ababatumye bwo kubona umurwi ugenda urakomera cane gushikaho ushobora no guteza ingorane ku mutekano wa Perezida Varisito Ndayishimiye ubwiwe. Abapolisi rero nk'uko vyamenyekanye bahora bagendanira umukuru w'igihugu. Bob Rugurika akaba yarabandanije agira ati kandi na cane cane kubera iki igipolisi kikiruko kiratanga amakuru adatomoye kuri iki kibazo, kubera iki kitavuga ku mugaragaro ko abapolisi batandatu bafashwe bose bari bashinzwe kugendanira Perezida Varisito Ndayishimiye. Ayo niyo makuru Bob Rugurika yatanze. Pacifique Ninahazwe rero we akibibona nawe yavuze ibitandukanye n'ibya Bob Rugurika ariko vyungikanya, akaba yaragize ati baba polisi Petero Nkurikiye yahisha iyo bakura imodoka z'igipolisi bakoresha mu kunyuruza abantu no mu kwiba, sabari bo bose bahora bagendanira umukuru w'igihugu. Amazina yabo ni Premier Sergent de Police Manirambona Pascal, APD Ndayizeye Jean-Marie, Caporal Chef de Police Miburo Jacques, Caporal Chef de Police Naruzaniye Martus, APD Irutingabo Clovis na APD Ahishakiye Pacifique.
RPA ikavuga ko ngo abo bapolisi bari bamaze imyaka biba kandi banyuruza abantu muri ayo mabi bakoresha imodoka ziherekeza umukuru w'igihugu harimo ama VWT, ama pick-up, ama ambulance hamwe n'izindi. Pacifique Ninazwe akavuga ko radio RPA yemeza ko bakoze amabi menshi kandi ko basa n'abari bakimbwiwe n'inzego zikomeye cyane mu gihugu c'u Burundi. Ubwo boba bazomara kabiri mu munyororo. Ico nico kibazo Pacifique Ninazwe yoba yaribajije. Hari abandi rero ngo bigeze kwerekanwa Petero Nkurikiye nk'uko ntibamaze kabiri mu mpimba. Ngo umwe muri bo rero akaba atwara imbonerakure zose ziri kugana muri Repubulika Iharanira Rusange ya Kongo, akaba yitwa Willy Habarishize batazirakanyisha, yitwa ko asigaye ari General de Brigade, akorana n'igisirikare c'u Burundi, akaba yambaye umwambaro wa gisirikare kagabagabwa na CNDD-FDD, ngarinjira mu Burundi n'ingabo zimugendanira hanyuma agasubira muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Kenshi rero ngo bijya Petero Nkurikiye yerekana ngo hafashwe inkozi z'ikibi yari izegamiye z'ubutegetsi bisigara bimeze nk'ibikino gusa ubutegetsi bwa CNDD-FDD buba bwakinye. Uko rero niko Bob Rugurika na Pacifique Ninahazwe baba basigura ico kibazo c'abapolisi batandatu bafashwe bahora bagendanira umukuru w'igihugu. Bob Rugurika we wagatangaza ko abapolisi bari barateguye kugusha ibara ku mukuru wabo kandi abagaba ariwe President Varisito Ndayishimiye. Tuje ku yindi dosiye ya Reveriyano Ndikuriyo ngo ariko ahimbaza gusubira gutorwa kwiwe hatojwe intererano yo ku nguvu. Kuri uyu wa mbere intara ya Burunga iri mu bumanuko bw'igihugu mu buseruko bw'u Burundi yabayemwo ibirori Murantunga mu ntara ya Burunga iri mu bumanuko bw'igihugu yabayemwo ibirori vyavuzwe ko ari ivyakanyamuneza mu guhimbaza gusubira gutwarwa kwa Reveriyano Ndikuriyo mu mabanga y'umunyababanga mukuru wa CNDD-FDD, naho vyavuga ko vyari vyateguwe mu ntumbero yo kumukeza. Ivyo birori bikaba vyararanzwe cane n'itozwa ry'intererano y'amafaranga yategetswe ku mico itandukanye y'abakozi ba leta, bituma haba akababaro no kudatahura ibiriko biraba. Kuba batandukanye rero bashinga intahe y'amafaranga yasabwe yari yagabuwe ku buryo bukomeye. Abarongoye ibisata vy'indero basabwe amafaranga 50,000 y'amarundi, abarongoye ubuzi ni 50,000 y'abarundi, abahanuzi babo ni 20,000 y'abarundi, abanditsi ni 5,000, abakuru b'ibisata mu mazone ni 20,000, abanditsi ba zone nibura 5,000, n'abayobozi b'amashuri 15,000, mu gihe abarimu n'abarezi basabwe nibura 5,000 vy'amarundi. Inyuma y'ivyo iharuro rero hariho n'ubuzima mu bantu, bakaba bavuga ko gutanga intererano kandi dusanzwe dufise ingorane zo kurondera ivyo kurya ku miryango yacu ngo ni kumwe mu bigisha yavuze. Ijwi ryiwe rikaba ryuzuye umubabaro. Ku bwa benshi rero ayo mafaranga akatwa akaba aboneka ko ari umuzigo ugoye cane muri iki gihe ubuzima busanzwe bugoye cane. Ikindi rero kibabaje kuruta ni hari aba bakuru b'ibisata bavuga ko bategetswe gutanga gushika ku 250 y'amarundi mu mafaranga arengeye cane yamenyeshejwe n'inzego ngo nakarenganyo gakomeye cane kwa nkasi w'umuti, ariko kwishura no kuyariha kwishira mu bukene canke guheba ivyankenerwa mu muryango, niko umwe mu bo atashimye ko amazina ye wamenyekana yashikirije. Muri rusange rero izo ntererano ngo zoba zarashitse miliyoni 115 z'amarundi. Ku mugwa mukuru w'intara Makamba akaba yaratanzwe inka, intama nyinshi n'ibindi by'agaciro mu kugaragaza ubuntu, mu gihe byari bihabanye cane no kwigora kwabanje gusabwa abanyagihugu no mu zindi ntara nka Butanyerera mu buraruko. Haravuzwe n'intererano nk'izo zo ku nguvu, bigatera ubwoba ko uwo umugirwa ushobora kurandagata wisubiriza mu gihugu c'u Burundi. Ku rubuga rero rwa X byasiguwe na CNDD-FDD, umugambwe CNDD-FDD wahoze ari umuhari agwanye wagiye ku butegetsi muri 2005 nyuma y'amasezerano yarushe muri Myandagaro, watangaje ko urugendo rw'igihugu cose rwa Reveriyano Ndikuriyo rwatanguye kwa kabiri Ruhuma rwashitse mu makomine 22 y'igihugu hakurikije itungano nshasha y'intwaro yemejwe mu matora y'abashinga amateka yo muri 2025. Nkuko CNDD-FDD bivuga, intumbero yayo no gukomeza inzego z'umugambwe, tsimbataza ubumwe mu ndongozi no kwihutisha imigambi yavuye mu nama nkuru idasanzwe yo kwa 25/0/2026 mu ntumbero yo gushira mu ngiro imbonakazoza ya 2040 gushika muri 2060.
iyo muri akazoza ya 2040 gushika muri 2060 nk'uko ishikirizwa n'umugambwe n'inzego z'igihugu ngiragamije gushikana Burundi ku gihugu cifashe muri 2040 no ku gihugu giteye imbere muri 2060. Ariko rero abahinga rero n'abakurikiranira ibintu hafi bakaba baba mu gihugu canke hanze yacu bakavuga ko ari indoto zikomeye cyane mu gihe igihugu kiri mu bikenye cyane ku isi gifise ingorane nyinshi mu by'ubutunzi, imibano n'inyubako, akiyongeraho igituriye cinshi no kubahiriza nabi agateka kazina muntu. Mu nama rero zabereye ku mitumba, abarongozi b'amakomine bakaba barahawe inyigisho zibafasha mu by'intwaro yegereye abanyagihugu, kubungabunga indangagaciro rusange no gushira inguvu mu mashuri n'urwaruka bice mu mugambi turerera Burundi. Amenyesha amakuru b'ikinyamakuru SOS Media Burundi dukesha inkuru bakaba bavuga ko babonye kenshi imbere n'abamenyesha amakuru b'ibinyamakuru bya leta batemerewe gukurikirana ibikorwa tankomanzi, bikaboneka ko itangazamakuru ryagenzuwe cyane muri uru rugendo. Reverend Ndikuriyo rero akaba yarasubiye gutorerwa ikiringo ca kabiri mu mabanga y'umunyababanga uri ku butegetsi nyuma y'inama nkuru idasanzwe abereye Gitega kuwa 25/0/2026. Inama rero ikaba yarahuje abari bayirongoye 1288 ikaba yabereye Gitega kuwa 25/0/2026. Inama rero yahuje bari bariyongoye bose muri bo 1218 baratoye, no kuvuga ibice 98.69% kw'ijana. Akaba yaratowe ku bwinshi byemezwa ko hagifise ububasha bukomeye mu mugambwe. Iryo sumbuzo ryiwe rero n'urugendo rwakurikiye rwerekana ugutumvikana hagati y'ishuri y'iterambere rishaka kugaragazwa no kuri k'ubuzima bugoye bw'abanyagihugu bategekwa gutanga amaturo y'amafaranga atari ku bushake baremereza cane. Reverend Ndikuriyo rero akaba akomoka mu ntara ya Burunga, ubu iri mu matohoza n'ivyumviro bitandukanye nk'uko rero bamwe bagenda babishikiriza. Reka rero tubandanirize ku yandi makuru harabana n'igisata c'amagara y'abantu. I Bujumbura hari indwara itazwi neza iramaze guhitana abantu ku Mpanda, Komine Mpanda rero mu ntara ya Bujumbura, yaratewe n'indwara itaramenyekana neza iteye amakenga kandi yandukira. Abantu barenga 27 baramaze kuyandura, muri bo 5 rero bakaba bamaze kwitaba Imana nk'uko byemezwa n'inzego z'intwaro zo muri ako karere. Ubwoba rero bukaba buriko bararwira mu banyagihugu mu gihe inkomoko y'iyo ndwara ikiri amayobera. Indwara rero iteye amakenga yateye ku Mpanda, kumeneka umutwe, gucika intege canke n'umukoyo urimwo amaraso nivyo bimenyetso bivugwa vy'iyo ndwara. Abanyagihugu rero bakaba batinya ko yokwiragira n'ingoga, mu gihe rero inzego z'amagara y'abantu ziriko ziragerageza kumenya icarico imbere y'uko ihitana benshi. Abarwayi ba mbere bakaba barabonetse kuva kuwa 28 Ntwarante 2026 ku mitumba ya Kibuye na Rugazi muri komine Rugazi. Abarwayi rero bakaba berekana ibimenyetso bikomeye kandi biteye ubwoba, atana kimwe kiramenyekana ku bijanye n'igitera iyo ndwara. Ingo zirenga indwi zaramazwe gufatwa, abantu bashika 26 bakaba bariko barakurikiranwa ku mavuriro yo muri ako karere. Kubera ico kibazo rero cihutirwa hafashwe n'ingingo yo kuwa 6 Ndamukiza 2026 kandi hari ko harakorwa amatohoza y'indwara z'ivyaduka kugira ngo hamenyekane inkomoko y'ingene iyo ndwara ishobora gukwiragira. Abategetsi rero bakaba basaba abo barwayi bitabwaho n'ingoga kandi bagahamagara abanyagihugu kubahiriza cane amabwiriza y'isuku. Urongoye zone Rugazi Marius Bayakwize akaba asaba buri wese kwihutira kuja kwa muganga igihe yabonye ivyo bimenyetso vya mbere. Indwara ikaba yongeye kuboneka haciye amezi makeyi gusa, hadutse iyindi nayo itaramenyekana yari yibonekeje muri Nzero 2026 ku mutumba Gihungwe muri iyo komine nyene ya Mpanda. Ako karere kaba gasanzwe kamaze kubangamirwa n'indwara zidasanzwe, karacari no mu ngorane zikomeye. Guteba rero kumenya canke kuvura indwara birashobora no gutwara ubuzima bw'abantu, nico gituma inzego z'amagara y'abantu hamwe n'abanyagihugu bose basabwa kuguma bari maso kugira bakinge ko ivyo vyago vyosubira kuba muri ivyo bice boba batuyemwo. Mu bindi bitandukanye tugiye guhereza ko hari uruhigi rw'impunzi z'abarundi ruteye ubwoba mu makambi no mu micungararo. Umutekano rero urunyuka cane mu buraruko bushira uburengero bwa Tanzania, aho abategetsi bo mu karere ka Kigoma karimwo amakambi ya Nduta na Nyarugusu batangaje igikorwa co guhiga
abimukira batagira ivyangombwa. Mu bo bashaka cane rero harimwo ibihumbi vy'impunzi z'abarundi bikekwa ko vyinyegeje kugira ntibatahukanwe ku nguvu. Urongoye ako karere ni Simon Siro, akaba kuwa gatanu heze yarerekanye ido n'ido ry'ico gikorwa imbere y'abategetsi b'igipolisi, igisirikare n'abajejwe abinjira n'abasohoka. Impunzi zose ngo zinyegeje mu makaritsiye yo mu mihana itandukanye zitegerezwa kuronderwa zishikirizwa ubutungane nk'abimukira bo mu kinyagiro hanyuma zisubizwe mu gihugu cazo, niko yavuze. Ico gikorwa kikaba gitegekanywa kumara imisi iri hagati y'indwi na 10 nyuma y'imisi mikuru ya Pasika, kikaba kiri mu mugambi wo kugara bukebuke ikambi ya Nduta. Ubwoba rero ni bwinshi cane kuko aho hose ibintu ntivyifashe cane. Ibishikirizwa n'impunzi rero, hari uwufise imyaka 32 agira ati igihe cose umuntu atodoye ku muryango canke imodoka y'igipolisi irenganye, umutima wanje urahagarara. Turazi ko dufashwe tuzosubizwa mu Burundi ku nguvu. Abanyagihugu barashobora kutuvuga dusa n'ababaye mu mutego udahera. Hari n'ubundi mama w'abana 3 avuga ati abana banje ntibagikinira hanze, gakomye kose turakangukwa, nitugire umutekano no mu mahema yacu. Samwe rero ni impunzi ba muri hangari y'Induta yongeye igira iti igice c'inzu zacu carasituwe, turara imiryango 5 mw'ihangari imwe, nta bitana canke ivyo kwifubika bikwiye dufise, abana bararwara kubera ubwinshi bw'abantu no kwegerana cane. Ivyo byose rero biriko bimeze gutyo mu gihe kongereza ikiringo bituma amagorwa yiyongera, kuko amakambi ya Nduta na Nyarugusu yari ategekanwa kugarwa mu mpera za Ntwarante no mu mpera za Ruheshi 2026, ariko rero akaba hongerejwe ukwezi kumwe ngo hatunganywe neza gutahukanwa impunzi. Ku mpunzi rero ico kiringo congewe ntikigira ico gifasha, ahubwo congera ubwoba n'ubuzima bugoye bari basanzwe barimwo. Tanzania rero akaba ikirimwo impunzi z'abarundi zirenga ibihumbi 100, benshi bakaba bahunze nyuma y'imvururu za 2015 zadutse kubera kwiyamiriza ikiringo ca gatatu ca Perezida Pierre Nkurunziza cateye impari. Ubu kazoza kabo rero ntigatomoye neza, hagati yo guhungurwa ku nguvu, ubwoba bwo guhigwa n'ubuzima bugoye navyo biriko biribonekeza. Abasenga musengere izo mpunzi. Turahereje ngaha rero amakuru twari twabateguriye kuri imbonesha kure ya Hejuru TV, basabe kugira ntimucikwe ibindi bitandukanye tuza gushikiriza mu masaha ari imbere. Fyonda subscribe canke sabone niba utari wafyondako, wibuke no kubishikiriza bagenzabe kugira badacikwa na yose tugenda tubashikiriza. Imana ibahezagire.